Uyalalelwa uma noma isimo Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Nami egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Ngiyabingelela abangcwele, ngibingelela umama la akhona. Ngibingelela abefundisi bonke. Ngibingelela obaba, ngibingelele omama, ngibingelela abantu abasha neSunday school. Bonke abangcwele ngegama elihle lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. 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 Ngithatha elithuba, abangcwele, ngithunyiwe njengoba ngilana nje, umama ungithumile, but ungifonele ebusuku and ngifonela ngisezingubeni, sengithi ngiyalala, bangcwele. And then after that ngibe ne-revelation. Mangiqeda ukukhuluma naye, bengingayi-understand, bangcwele, i-revelation yakhona ukuthi what is this word means in the spirit. Then ngivuke ngibheke, angi-understand ukuthi lisho ukuthini. Ngicela nihambe nami, bangcwele. Nami I didn't prepare intshumayelo, angipreparanga intshumayelo na, so ngisengashumayela ne-5 minutes la, sengashumayela ne-2 minutes, but imessage yona lena athe uMoya Ingcwele ngiyihambise, ngibe ngiyihambisile. Ngicela sisiPriscilla ungifundele kule ncwadi ezintathu. Enye ngithola incwadi ngihleli lapha phansi nje, just mawuphakama nje ukhulu uqala ukuworshipa, I get some revelation yenye incwadi eyi-1. Ziyi-3 le ncwadi engifuna ufunde kuzo. Mawuqeda ngicela uthandaze. Ngicela ungifundele i-Second Corinthians, ungifundele uchapter 5 verse 10. Second Corinthians chapter 5 verse 10. Second Corinthians chapter number 5 verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to what he has done, whether good or bad. Amen. Angikhulumi, angizokhuluma ngayo, bangcwele. It was a revelation. When you will link what I'm going to say with this word. Abanye abantu abazi enkonzweni ngendaba yokuthi bathi bayasatshiswa enkonzweni, batshela ukuthi uSathane uphethe imfolokho enamazinyo amathathu, uzobahlaba ngayo. So abantu babe benza ama-excuses ukuthi that's why I don't go to that church, because umfundisi wakhona washo kanjalo ukuthi uSathane uphethe imfolokho enamazinyo amathathu. So when it speaks about the judgment, I'm not here to judge anybody. Ngithi take this scripture, link it with the revelation. Uyangizwa? Then ungiyele lapha ku Second Timothy 3:16, ma'am. Chapter 3 verse 16. Second Timothy chapter number 3 verse 16. Amen. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Amen. Uzwile? All scriptures zinikwa ngokuphefumulelwa kukaThixo. Zinceda kanjalo ukuba kulungiswe, ukuba kohlwaywe, ukuba kululekwe ebulungiseni. Isho kanjalo. Eyokugcina, mama, it is just a revelation engiyithola manje. John 13, umfundeli uverse 17. John chapter number 13, verse 17. Amen. If you know these things, blessed are you if you do them. Oh. We thank you, Father, and we bless the reading of your word. Lord God Almighty. Speak to us, Holy Spirit, even this afternoon. In the mighty name of Jesus, we fully depend on you. We are so hungry for you, Father. Fill us, Lord God Almighty. Quench our thirst. You said when we hunger and thirst for righteousness, we shall be filled. So even at this time, my Father, we ask that you speak to us. In Jesus' name, amen. Amen. Ngiyabonga, mama. Lena yesithathu ithi, ngokuba zonke ezi zinto niyazazi, ninethamsanqa xeshikweni nizenzayo. Akekho ufundisa isiZulu ke namhlanje, so umama Ntshangase akekho. Ngiyabona yila nkinga yayizolo, that's why engekho. Yazi umama Ntshangase makunenkinga nje lapha e-stadium e-FNB, ngeke aphinde abonakale esontweni. Bekunenkinga lapha e-stadium izolo e-FNB, yiyo le manje yenza ukuthi abe absent. Hallelujah, hallelujah. Uthi mama siyashaywa kulamalanga, Kaizer Chiefs ithi iyashaywa. Hallelujah. Okay, the word that I heard in my vision, leli gama lithi inquisitive. So when I read this word, for the people who know the meaning of this word will ask why you don't use the very simple word like curious or curiosity, because these two words are similar to each other. But to my understanding, the revelation said to me there was a demand of inquisitive for the Christians. So the difference between these two words is different, because if ngikhuluma ngumuntu o-curious, you understand mos, mawukhuluma ngumuntu o-curious, it always comes in a negative form, and even the comments of the people towards curiosity is very negative most of the time, you understand? Sometimes, let's say there is an accident estradeni laphaya, you are so curious to go and see what is happening there, but you don't know the benefits of your curiosity and of what you're going to experience. Uma ufika laphaya, uzothola abantu befile lapha, uzothola abantu be-trapped inside the cars, uzobona izinto man ezingekho right, uyayibona? Understand? It's because of your curiosity, that's how it becomes negative. But when you come to this word inquisitive, this word means eager to know. Now we take it to the spirit now, to the Christians, to the Holy Spirit. A person ofunda izwi ngesinye isikhathi uba confused of what it means. It is your responsibility to find out and to make research ukuthi isho ukuthini lento. Kufana nokuthi athi uJesu ukuzalwa ngokutsha, abe confused umuntu akhuluma naye uNicodemus, athi, "Ngingabuyela kanjani esizalweni sikama?" He doesn't understand what it means ukuzalwa ngokusha. So it is his responsibility to find out. It is also a growth to the Christians. It gives you to understand the God you are going with. I-understanding kaNkulunkulu, you will never understand uma userve uNkulunkulu ongam-understand. Baningi abantu abasevile onkulunkulu babo and they want to go back now, but there is no way out. There are people la eBhayibhelini, an example of what I'm talking about. If you remember the eunuch of Ethiopia, the eunuch of Ethiopia, he was found by Philip when Philip was in Jerusalem, esemvuselelweni eJerusalem. He was told by the Spirit to go to a desert between Egypt and I think it was Egypt and Ethiopia. So he went there. When he found that man, he found the man reading the book of Isaiah and asked him, "Do you understand what you are reading?" Yathi le ndoda, "I don't. How can I if there is no one who has to explain it to me?" Wayengayi-understand. So it is your responsibility to go and find out ukuthi lento oyifunayo, lento akhuluma ngayo uMoya oyiNgcwele, isho ukuthini. I believe that the connected Christians to the Spirit, they always get some scriptures in every prayer they make, angithi? And then after getting that word, there is a meaning that you have to find from the Spirit, that you have to make a research and try to find out what does this mean. You understand? It can happen sometimes for this. If you remember ukuzalwa kukaJesu, uHerod uthi makubulawa abantwana 2 and under. And there is a verse laphaya ethi babulawa abantwana, but kwaba khona isikhalo eRama sika Rachel, ekhala uRachel engathuthuzeleki ngoba abantwana bakhe bengasekho. But if you have to find out who is Rachel, there is no Rachel ku New Testament. There is no Rachel kwi New Testament. URachel ukwi Old Testament. Nawe nanini nawo amaBhayibheli, you will have to find out ukuthi kwakuwubani uRachel. Wonke umuntu unayo iBhayibheli, but uRachel utholakala kwi-Old Testament but not kwi-New Testament. But when you get to the New Testament, you will find out it speaks of Rachel who was crying for abantwana bakhe eRama, but there is no Rachel. It is found only spiritual. It's a spiritual research that we have find. For the person who is connected to the Spirit of God will find it. Ngake ngabuza uMam Philippine, mfundisi, wangiphendula uMam Philippine because she is connected to the Spirit. I asked her, wangiphendula. It happens that sometimes we don't understand what God says. It actually happens sometimes we walk with God, but we don't know what he says and we don't understand his ways. Always uSamuel ma anointed the king, when he was anointing the king of Israel, uKing Saul, he always say, "Obey the Lord's commandments, always obey the Lord's commandments." But you will find out ukuthi uSaul wayengam-understand uNkulunkulu futhi wayenga-enquiry noku-enquire kuNkulunkulu, wayezenzela into ayifunayo. USaul, he firstly given an opportunity to go and fight the Amalekites, and he was told to kill everything, even the wife, the children, everything, even the king, the cows and everything, but he didn't do that. Wayengam-understand uNkulunkulu, but there was a person next to him always telling him and explaining everything to him ukuthi you must do that. There is a problem esinayo yokuthi when you have been anointed by God, you've got a curiosity of the position. Not the curiosity of understanding what God wants you to do. You are so eager to know more and boast about your position that you've been given by God and end up disobeying the same God that sent you and gave you the position. That's where it fits this inquisitive word. It means you have to look at what you're supposed to do first. Beka izinto ngendlela yazo. So what happened here? Uyatshelwa ukuthi kulale kwanto. He was boasting when Samuel came, he was told to wait. He was told to wait. And when Samuel was telling him to wait, he didn't tell him for how long. But he waited and waited and ended up panicking. Ukuthi akasabuyi manje uSamuel. Wathatha from la bekathunywe khona kule nkomo lezi athunywe zona ukuthi azibulale. Wathatha wenza isacrifice ngayo. Uthi wenzela bani? uNkulunkulu. Wafika uSamuel. Mayefika uSamuel uyajabula uSaul, uthi, "I have done all the commandment of God. Zonke nje ngizenzile i-commandment sikaNkulunkulu." But uSamuel had a question: "What is it that I hear in my ears, the crowning of these cows and sheep in my ears?" So when you work with God, make sure that there are no crowning of animals behind you. If you understand uNkulunkulu ukuthi ufunani, mangabe kunezinto ezikhalayo emuva kwakho ezingaziwa, ezinga-understandwa nguNkulunkulu. You first understand this God that you are serving. Njengoba ahamba nabadisipile bakhe uJesu, they understood him. They asked questions, many questions to him. Petro was asking many things. If you see this book that I'm reading, chapter 13, luhlambo lwenyawo, that's when he was washing the disciples' feet. And this, he was asking so many questions. That's when Jesus told him that if I don't wash your feet, awunabudlelwane nami wena. Make sure there is no crowning of animals behind you so that you may be able to understand uNkulunkulu omsevayo. When we go to the book of Daniel, chapter 1 in the book of Daniel, we're not going to read it. Bangcwele, I will just summarize it. Chapter 1, they were choosing some astrologers, they were choosing some soothsayers, they were choosing very, very good people in speaking languages and also be able to translate the language of the Chaldeans. All those people, abantu aba-intelligent, they selected those people. So these people abathathu, they, actually bebeyi-four, they were among those people. That is uShadrach, uMeshach, no Abednego. Those names, they received those names from the master of the eunuchs. Zapi zaseBabylon. That is with chapter 1. When we go to chapter number 2, it is when the king had a dream, King Nebuchadnezzar, and the man was found to translate that dream to the king. YayinguDaniel. He tried to explain every single thing. What does that dream means? Wamcacisela yonke into. Then when we go to chapter number 3, that is when the king disobeyed what God was saying. He has got someone working with, someone who is explaining everything to him, but still disobeying umthetho kaNkulunkulu. Umtshelile uDaniel, angithi? Umtshele everything ukuthi this means and that means and that means, akayenzanga. Into ayenzile ku chapter number 3, wenze the statue in the place of Dura segolide. From head down to the toes. He wasn't taught like that. The statue was not like that. And he made a decree yokuthi all the people of Babylon, they must bow to this statue. That is when uDaniel nabo abakhe ayehamba nabo, uShadrach noMeshach noAbednego, they refused to bow. The reason why they refused to bow is because they understood their God. And they understood the reason why they are serving him and what's the reason for them to serve him and what are the benefits of praising and worshiping God. They understood him, so they refused to bow in that statue in the plains of Dura. Then when you go to chapter number 4, again the king had a dream. He had a dream again. The dream was also explained again by Daniel to him. He heard it. He understood it very well. That's when he became an animal and he went to eat the grass because of disobeying God. Ngithe thatha la chapter bengifunda kuqala ye Second Corinthians and link it with what I'm saying. Then it moved on to chapter number 5. Chapter number 5, wayesefile ke manje uKing Nebuchadnezzar. Chapter number 5, it speaks of the new king, the son Belshazzar, the son of King Nebuchadnezzar. The son of King Nebuchadnezzar had a vision that he saw. He went to the temple. He take all those golden cups and everything there. And then he met with his nobles and they were drinking alcohol using all those cutleries and everything which was inside the temple. And then while they were drinking, he saw a hand writing on the wall. But he didn't know what it means. Mene mene tekele ufarsi. He saw that. Then the man was found again by the queen. He was referred by the queen to that man so that he can be able to translate yona lento ebhale ebondeni. So mayefika laphayana uyamtshela ukumkani, uthi uDaniel, wena kumkani, you did see the ways of your father. You did see the punishments that were done by God to your father, and you failed to obey God. You failed to also obey what you've been told by Daniel. But the only thing you did was to worship the God of stones, the God of iron, the God of gold, and all other gods. You worship them, but you disobeyed God. You didn't follow his decrees and his ways. Then King Belshazzar was slain on the same night. He was slain on the same night. He died. So what I'm trying to say is, mawuhamba noNkulunkulu ungam-understand, there are things esizenzayo ezingama-shortcuts esibona ukuthi lokhu kuyashesha, lokhu kuzongenzela ukuthi ngisheshe ngiphumelele, and u-end up usifa. I don't know why uSis Priscilla ekhuluma nge-posture of the heart today, because it all comes there kuma-needs wethu esiwafunayo. Then when you move on, going to chapter 6, there's a new king there, King Darius, the one who slain King Belshazzar. King Darius also had a dream, and he wanted all those soothsayers zase eBabylon ukuthi zize zizo explaina. But they couldn't explain his dream. And then what happened? Because uDaniel wayephakanyisiwe uNkulunkulu eBabylon after he interpreted that vision eka Elshaz. Now the astrologers now are very jealous of him. They wanted him to be arrested. They wanted him to go down. And they went to the king and give a decree to the king ukuthi umuntu ofunyenwe ethandaza for 30 days, engathandazi kuNkulunkulu wethu kodwa ethandaza owakhe uNkulunkulu, makathathwe aphonswe emhadini wengonyama. So they went to the king and make that decree, and the king agreed, because the king felt ukuthi if mangabe angiyivumeli lento, usho ukuthi mina ubunkosi bami angekhe babuthathe serious. So in order for me to be the king, then I must agree with this decree. And then what happened? They went to him and find him praying esegumbini eliphezulu, ethandaza. Wathandaza, bathi kungcono simbambe ngoNkulunkulu wakhe. Angazi noma niyangizwa na. Ebethu na uSathana mayifuna ukubamba, uya kwi connection yakho la uconnectwe khona wena and make a disconnection or enze kube khona. Bathi yini mfundisi? Uthi mawuhlanganisa intambo kuvele kushise, kutshe, kutaka umlilo. Yayibona? So uSathana is doing that. Ufuna kuya kule ndawo uconnected kuyo. That is why they decided to go to Daniel and speak to Daniel ngoNkulunkulu wakhe, because they know ukuthi that's where his connection is. Okay, uzwe mangabe uhamba estrateni, mhlawumbe uze enkonzweni, uthukwe ngumuntu lapha estrateni, akuthuke nje, uyakwata. Ngithi ma uyakwata, uyakwata, kodwa uma ufika la enkonzweni fike sowungconwanyana at least. Angithi besides awumazi nomazi lo muntu, kodwa thukwa ngumzalwane ubanjani? Thukwa ngumzalwane lo khonza naye, bayinyama, uze ubize negama uthi ngikhubekile, because that's where your connection is. Connection yakho ilapho. That's why you get so hurt, because that's where your connection is. So he stood up with his God. Azange avume uDaniel ukuthi le decree bayikhulumayo ayenze, akavumanga. Waze yena waqhubeka, wathathwa, wafaka emhadini wengonyama. So what I'm trying to say to you today, understand your God, walk with God whom you understand, abide with him, pray with him, so that you can be able to grow, so that you can be able to understand him, so that you can be able to understand his ways. Kwenzela ukuthi uthi uma uhamba noNkulunkulu, even if bayakuhlasela, you must be able to stand up for your God. Understand the level of your Christianity. There are people abathi kokhulunywa kubo bavele bagijimele emacourt because they don't understand the level of Christianity. Baze bathi kukhulunywa ngabo. It's better to understand it so that you may be able to stand up for yourself and stand up for your household. Asisindiselwanga thina kuphela abangcwele, asisindiselwanga thina bangcwele. Uthe uJona ma ethunywa eNinive, akavumanga ukuya eNinive, kodwa wahamba waya eTarshish. Didn't understand the reason why God sent him to Nineveh. The people of Nineveh, they were very cruel. They were very, very cruel. Babebulalana, and umuntu uma ebulewe lapha bebemhenga mama ikhanda leli phezulu so that abone ngumuntu wonke as a reason yokuthi kuthi kuyabulawa. So he didn't want them to repent, he wanted them ukuthi banikezwe ipunishment uNkulunkulu, but uNkulunkulu didn't want that. UNkulunkulu wanted those people ukuthi ba repente, baguquke ukuze bazomdumisa. So we have to understand our God, we have to understand indlela esizihambayo noNkulunkulu. Sonke siyazi ukuthi uNkulunkulu sithathe kuphi. We know, and we mustn't boast ngeanointing kaNkulunkulu asinikeze yona. Ungathi mawuanointiwe uNkulunkulu wanikezwa iposition uziphakamise, because that position doesn't belong to you, it's not yours, yekaNkulunkulu, and you are going to do according to his decrees and his commandments. That is why uKing Saul failed. How many times uDavid has been falling, but uDavid but still goes back to that God and inquire from him. Mawukhutyekisiwe enkonzweni, sukhalala inkonzo, awuxoshwanga inkonzo. Dila nalomuntu lo, dila naye. Ngikunika ipermission manje, if ufeel ukuthi ngakho ukuthi umbambe ngamawashi, mbambe, so that kusasa uphinde ubuyele enkonzweni. Dila nalomuntu okukhathazayo, ungaphanishi inkonzo, because mawuphanisha inkonzo uphanisha wena. It is about your life. Kubi bangcwele ukuthi mangabe ukhutshekiswe ngumamfutshane enkonzweni ungaphinde uze. Hamba uye kuye, mqonde ngqo, ya kuye ngqo, udile naye, dila naye, ungadili nathi singenzanga next. Thina sifuna ukubona thina usenkonzweni, sifuna ukuworshipha nawe. Indawo yakho iba empty kithi, and your angel, guardian angel yakho isala nabani mawuphumile? Yeah, sasa uyaphuma, uyahamba uyofakaza kwelinye ibandla esingalazi, uyokhuluma amanga laphaya, ushiye lana thina singa-understand ukuthi kwenzekeni kuwe, shiye si-lost. Dila nalo muntu onenkinga naye, hayi ukuthi udile noNkulunkulu wakho. He is your God, he is your God. Uyamazi ukuthi uNkulunkulu ukuthathe kuphi, uyamazi uhlangane kwesimo esinjani noNkulunkulu. Thina sifuna ukuthi ukhulume ngoNkulunkulu ongafakaza ngaye kusasa ma. Yes, ungabi ube sorry, ube ngu "I'm sorry" ukuthi kwakutheni ize ngikhonze. U"I'm sorry" wakho sometimes iba ile ndawo yekuyo. Waphelela kuphi uKing Saul? UJustice Priscilla waphela esiya kwimedium efuna la elalizwi lalimkhulumela, elalimtshela indaba zikaNkuluNkulu, engazilalela uNkulunkulu, wayezifuna endaweni eziwrong. Wavela uSamuel in a spirit and ask him, "Why, how can you look for me ezindaweni ezinje, ngoba mina ngitholakala endaweni ezinje?" Wamnikeza a prophecy that was established ukuthi kusasa wena nabantwana bakho nizobe nila kule ndawo enkuyo. Wahlanya uSamuel because wayeyazi ukuthi uyofa, wayeyazi ukuthi uyofa. So zonke indlela esihamba ngaso sisemhlabeni bangcwele, sisemhlabeni bangcwele. Angifuni undlula kuleyo ndawo. There's no holy holy la emhlabeni. Mawu understand uNkulunkulu, um understand in every situation. Awuzum understand makumnandi kuphela, makusilehe awufuni ukum understand, uyabaleka. Understand uNkulunkulu in every situation, um understand ukuthi uyakwazi ukumdlulisa ezinyembezini uNkulunkulu, but with your own understanding you still stand up for your God, you still stand up and still worship and still praise him. Akunzimanga ukumkhonza uNkulunkulu bangcwele, futhi kumnandi. Umama uthe mayikhuluma last wathi bokhe ufake even i-gospel music all the day long, mfundisi, and worship him. Your message has been taken to heaven. Your tears has been taken to heaven. Whatever you have in your heart, whatever makes you to cry, has been taken by the angels and presented before God. Everything in your heart, only by praising Him with song. Phela kubuhlungu, kumnandi kangaka ukucula, kumnandi kangaka ukucula, nokuthi ke mhlawumbi you cannot be able to pray Him, mhlawumbi awukwazi ukumthandaza, unawo amagama. There is a time lapho uthole ukuthi uyathandaza mara awuzizwa kwawena, nalento oyikhulumayo iyinto eyi-one, uhlala uyiphinda-phinda, so it sounds so meaningless even kuwe. Take music, take music and worship Him with music. Uculele uNkulunkulu, umpraise uNkulunkulu. If you feel like crying, cry before God. God will hear your prayers. May we stand up, please? Uzokuzwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala ezindumisweni zabantwana bakhe, uhlala ezindumisweni zabantwana bakhe uNkulunkulu. And listen to the enforcement. Masishumayela, bangcwele, ngime ngaphambili, I am not any better. Mangime ngaphambili, I am not better to anyone. I'm a messenger of God kuphela. And intshumayelo yami engikhulumayo angibhekisi kuwe, ngibhekisa nakimi. It also talks to me. Sometimes makuphuma la, ngiphuma ngingazazi nokuthi bengisithini. We are not any better. I mean, the preaching esiyenzayo is for us to repent, is for us to understand ukuthi uNkulunkulu onjani lo esimkhonzayo, uNkulunkulu omuphi lo esihamba naye endleleni, yayibona, sinamathele kuye. Intshumayelo asiyintshumayelo yokuthi we must point blank, we must judge you ukuthi kwenzakani or sikusabise njengoba bengikhuluma, sikutshele ngoSathane ophethe imfoloko, yayibona. Asabisi muntu la enkonzweni, and we're not giving i-judgments, but what is important is to listen to what the Spirit says. And I'm definitely sure in every sermon, noma into encane engakanani, you will take it and put it in your basket and it will change your life.